Kasin Ra Jawai Lingbau Presiden Jongka UOR Chalam Henni Kesngi Kila Pentip Bana Kaliang Ke Executive Committee Jong Kasin Ra Hadin Kajing Syang Perkat Kala Shimi Karai Banang Ni Shakmat Kasin Ra Jawai Kan Map Shu Ikinu Kinu Kibriu Bakren Ben Ne Kren Klemakor Kebakta E Kajing Sngaw Niam Jongki Kum Kinyam 3 Uong bakajing syakren benjengki kum ki banget hakanyam tenrai kajana kapor syakapor haki briu banget haki wepat ki jatnyam bat barok syakat tu ye ki briu bakren ben kasin rat kalama bet ye ki kum ta hakani kekenti kalarai banang ni syakmat kan long nok kabalapen kre banle e kabaton kam na kabentaban IT syakaan ye kinu ki briu bakren ben hakajing ede bat kajinget nyam tenrai jengki kum juru kiriti dustur Kum Presiden Kasin Ra Jawai kum juru dukot jong ka Faith Forum ha kajala Meglaya ngan sara banyakren halor kini kamat batkan selongru kamat badon kamtam ong UOR Chalam. Kawaman ka secular democracy. Kawaman wan unang chang chunang. Yiu ngai ya kawan kaniam kawo siang kam. Hagan ni kapo. Mi kijing tho hai kot kubor pareng kot kubor kesi me kipor skipor ten neliang yang kasen raj wai longba ki khon ki yang ka yo em iwo counter iwo react ya ka jing tho ya ka jing ngat yang Mi perkat neliang ke executive committee yang kasen raj wai iwa hadin kani ka jingjia kawami hau YouTube wota.com dan ni kami sikot kubur hai jing to wa karu kam nyam kayong i kawa jia ha ka kat pratarik Dakawi dan kejengmut kamu presiden nong elang hakli tam yang kasai najwai dailang wo joint secretary dailang wa ka executive committee yang kasai najwai the file ka FIR ha officer circle officer yang kajwai police station haju ipor dakam yau ni ubru rapat Wada nol uthok, nol upen dan nol penak. Wada nol upen ada wau yak. Ikon yang keniam tre, kita cat baik dek. Waka sendra jua sekat tu. Hadok ka khatra tarik man baik ko kawacak thok pen kalam pen. Hakimi tuan kikon yang kiniam KWM hakani ke state ke yang Nagipor sikipor kasen rajwai file FIR ko M kiwayo ki pedi sutris M kiwumyo hanrai ne kasi arhawi terik 9 ru yang kasnam arajan arhawi chemi je karai wa kasen rajwai from now onward to umat agresif ko wo react wo counter ya kawan-kawan condemnable in regards to our belief and customary practice. Said Rajwai, take the resolution today that from now onward, if any person condemn or write something against our belief, say that by take a pain this decision to take them into the law of land. From now onward, from today, no more compromise. If anything or any person condemn our belief and our faith, because we take this as the minority within our state, but
our heart is big. We never resist or we never complain. As a member, as a president of Senate, and also member of faith leader, faith forum in Meghalaya, I will take this into the forum in the day to come, and then it will appear as one of the main agenda. Kakang mahikai ke constitution ke yogi. I love my own faith and respect other. Kata tok kanong rim ko scam. Kawai I kam kinong yalam. Kinong ya khamat yong kasai rajwai. Yanyi ha kanong rim. Kawa umaya ya yong na uburam ya yong. I request my fellow citizen in Meghalaya, please abstain from indulging of writing any article without a prior permission from the organization. I request each and every columnist and those who contribute article also, from now onward, please, if you want to write anything about our customary practice, please meet our people and also meet the office of Saint Rajwai, so that there will be no ill feeling among, or there is nothing hurt to the sentiment of the son and daughter of Niam Tre in Meghalaya. Hagan kapor, kamu angan ni, wakan ni ka agreement, lani ka compromise ko angi, wow mukhanro, uwa pertuj usang wel latam, daman ko kajerai ko khaduk kawana ni sikmat haduk em tiku thok ben thok kanna ya kan niam gurukom kadustur geriti ke yogi lada em kam kita ka Saint Rajwai bansi ko waulai sikmat kat kam wacha ka buti yom ka law of land ne baile cikat tu demani ki wihacha to pile para nong chong chong Meghalaya em buram to pile thi tho ya yong phi I jingai ile yo tho ya yong I jingai to pile pen yo suk ika ka ni ka state ka yong I dewo ya maya I ko wi kan yam khlem de everyone ni wan I ban I kan na do ki nong yalam niam ki niam pher ki apa ka Meghalaya hado ki khnlot watan in suk im sanyi hapo kanika state kayo dai ya maya yong lagi UM ni wan is nyau si siao diao haparti yong me ka ong maka Saint Rajwai kesenyam ko amakmado ko mami wan ni berkat ne benta ko wan rakyat kata kajing nyau ya phe para jadru hapo kanika state kayo Nyau komen no, wayo ladan ni upachat, hakan ni kajengit siya ni, yung poy ko, sakit tengkong yung poy ko, sakit haw, kaya wayo wayi pakat kasay rajway. Na ini sekamat, kami jam, kajengit siya, para nong yalam niam, yung sikay ki kon yung kanyam, kawin pa kami kanyam kawin, hapo kani kari kayo Yo suk yo sai ublai wo pingat pi ublai wo ingat ngat jam ole ya ki itlang hiki hakata ka jing perkat nei benta wo ya ka jat ber hakan nong ren ko scam u ko mai ho wo le ho wo dui ho ko blai si mon dan everyone ba ngala
kawan presiden ni kami kon ganyan tre ho pai comments yang di kontrol yo man dan di bru ti he kian cagi social media empor ho man em le niam yang ganyan tre yang la to ringo bla lang do udula he lang do le di klam press conference yang sen rai ni dem bagi comments ki open ta ye siang yang kami ganyan tre dengan ibi pa awani wa ile wa pun gi khon gyong i ya ong gi khon gini ki em tweet wang ban diam na man gi khon yang ki khon yang dua ha bumi gi diam tri ne ha mi gi bulan to sin gi sngi gi bei pun gi pa pun yang ki to gi khon gi diam tri te jikin no jikin tha yang ki man gi kam gi tu ding o cha spin pun gi tanat o dan pun yang tanat kalau kata nga ko open sia gi di kubur wa ne ni skmat to bane o comments ki wa ta jingai yang o ta ji phamniam o ta ite ji siaw ami yo khu yo khamat ta comment nei bha wa iwan no comment fi wa wanra ga ga jing teli ha per di yang i kam ki khon ko chen pa ki am ha ga bri nyang pek nyang kum wo ha ji por le pa di khon yang nyam treo i la pa di khon nyam treo i la o berpa ga to pier ni nei wan yo comments dan ni wo pha segi social media ko pun kita ya jingai yang gibi tuan nei bha ini wan ra ga wan ra ga du siaw si wai du siaw umit isia wo wan ra api pra ha per yang ni dengan skema wa i ji komen bha yang pi uye ble wo bha tam nei benta ga te dru kang sen ra bang gumi ni kesan ko wa yarap hawa i ra kan kesan hayau hat pun hiari bai wai ni wo ma bi bai kan mamma bi khol yam tre ma selensa khan pe chle khamat te jo hila wa hani la phi pe yi dai dai mi se ni mi ya ham pe yi dai mi se ni yo bu chin nei ba ngai yo to ko bor bi wa i kam ko sen ran man gi khon yam tre ki ukso wa tabat ya dustur gurti ya niam gurkam iwa ikso ya ni bende ga ya ri ga jabru kam dia skai o tibi won kur won kha won lok won jor ajrong ta kana rin pa jor to le iwan iwa yo yo ha bejbo